chapter 18, verse 66, Krishna says, Sarvanamam Prityaja, Mame Kam Saranam Braja, Aham Tvam Sarva Papebhyo, Mokshe Shami Masucha. Krishna says, to me. そのバイブルの18章のただ私に身を委ねなさいと言っています。He says, if you surrender unto me, I will free you from the reactions of all your sins and protect you. で私に身を委ねたなら、あなたの罪の反動からあなたを救い、あなたを守ってあげると言っています。So in the purport, Prabhupada quotes from, I think it's a Hari Bhakti Vilas. I should look it up. 解説の中では、ハリバクティビラサからの引用があります。Where it describes very practically the 6 aspects of surrender. で、その身を委ねるということに関して、3つの局面がある。6つの局面があるということです。I used to know the verse, but in my old age, 前にこの説ちゃんと覚えてたんですけど I ね。 forgot. 年を取って忘れてしまいました。 Please be patient. ちょっと待ってくださいね。 It's right here. ありがとう。たくさん持ってきてくれて。 Oh, so good. Half of my dear. Okay, so yeah, this is from the Hari Bhakti Vilas written by Sanatana Goswami. サナタナ・ゴスワミが書かれたハリバクティビラサからの引用です。 So how to practically surrender to Krishna? じゃあどのようにしてクリシュナに身を委ねたらいいのでしょうか。 The word surrender itself could be abstract. 身を委ねるという言葉そのものがね、ちょっと抽象的かもしれません。 But here we find a very practical explanation. しかしここでは非常に実践的な説明がなされています。 Anukalasya sankalpa pratikalasya varjanam rakshi shatiti vishvaso goptripve varnam tata atmanisha pakarpanye sadvida sharanagati. So the 6 aspects of surrender are, first is to accept everything that is favorable for devotional service. で献身奉仕にとって好意的なものをすべて受け入れるというこ Second is to avoid those things that are not favorable for と。そして devotional 好意的 service. でないものを避ける。 3 is to have firm faith that Krishna is your protector. クリシュナはあなたを保護してくれる人だというふうに固く信じるというこ And 4th is that Krishna is my maintainer. と。で4番目はクリシュナは私を維持してくださっているということを固く信じること。 And 5th is to be meek and humble. で5つ目はその謙虚になるということ。 And 6th is to surrender our will to Krishna, make Krishna's will our will. で6番目は自分の意志をそのクリシュナの意志に沿わせるという。 And so this bhajan, and actually all the bhajans in Sharanagati are songs about these 6 aspects of surrender to Krishna. ですからこのバジャンを含むそのシャラダ楽器にあるすべてのバジャンというのはこの6つの身を委ねるということに関するためのことを書いた説ですね。 So in this bhajan, Shuddha Bhakata, or pure bhakti, このバジャンでシューダバカタと言いますが、それは純粋なバクティですね。Bhaktivinoda Thakur talks about all the aspects of favorable things we do to serve Krishna. でバクティヴィノタクーラはクリシュナのために私たちがする好意的なことについてのその歌の中にそういう意味が含まれています。So it's a 2-beat, like Sudha Bhakata Charna Renu Bhajana Nukula Sudha Bhakata
Bhakata Seva Paramasiri Vimata Chikaramula Maravati Bhakti Janani Yatane Palana Kori Krishna Vasati Vasati Boli Parama Adare Bori Krishna Vasati Vasati Boli Paramadare Boli Goramaya Sabastane Korobhamana Vamye Goramaya Sabastane Korobhamana Sevadastana Heri Bhavami Pranayi Bhakata Sange Nirdanga Bhaja Sunite Nanda Avasara Sadayache Gaurabhita Kirtana Suni Ananda Hridaya Mache Yugalamurti Dekiya Mohara Parama Ananda Hoya Prasara Seva Korite Hoya Sakala Papancha Jaya Vedina Grihe Bhajana Deki Grihete Gokula Bhaya Karana Sidhu Dekiya Ganga Sukana Sima Paya Rosi Deki Duraya Pana Maravato Shani Jani Gora Priya Saka Sevani Jivana Sartakamani Kativina Krishna Bhajane Anakula Payajaha Kate Dipase Paramasuke Saraka Kora Yetata Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Now listen closely. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Okay. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. So you don't have a Japanese translation there. Okay. Number 1. Thus, from the lotus feet of pure devotees is conducive to the devotional service, while service to the Vaishnavas is itself the supreme perfection and the root of the tender creeper of divine love. バイシナバに仕えている間、純粋なディボーティーの純粋な献身者の蓮華のみそからの誇りは、敬愛奉仕にとってとてもそれを高めるものです。そしてそれが最高の完成であり、神聖なる愛の柔らかな神明の源、根でもあります。2. I observe with great care the holy days like Ekadasi and Janmastami, for they are the mother of devotion. As my dwelling place, I choose with the greatest of reverence and love the transcendental abode of Sri Krishna. エカダシやジャンマスタミのような聖なる日を注意深く守ります。それは敬愛の母だからです。そして私が住む場所はシュリー・クリシュナの超越的な住みかと愛、I can't see it. わかる？私の住む場所として、私は最も尊敬を持って、愛を持って、そしてシュリー・クリシュナの超越的な住居を私は選びます。ありがとう。Why don't we switch places? Chaitanya Mother. チェタニさん、これやってくれる？訳してくれる？She's going to be reading. 本はダメなんだよ。本は大丈夫です。She's also going to be reading the Chaitanya Charitamrita as we move along. So, number 3. All those places where my Lord Gaurasundar traveled for pastimes, I will visit in the company of loving devotees. 私の主ゴーランがそのパストタイム、遊戯のために行かれたすべての場所、そして私はその愛する献身者たちとの仲間と一緒に私はその場所を訪れます。My mind always begs for the opportunity to hear the music of the mridanga. Upon hearing the kind of kirtan ordained by Lord Gaurachandra, my heart dances in ecstasy. 私のマインドはいつもムリダンガの音楽を聴くための機会をいつも私のマインドは求めています。そして
祈ります。ベッグは頼みます。そして私は、主ゴーランガによって、奏でられたキルタナのそのようなキルタナを聞いて、そして私のハートはエクスタシーの中で踊ります。By beholding the deity forms of the divine couple, Sri Sri Radha Krishna, I feel the greatest joy. By honoring the Lord's prasad, I conquer over all worldly illusions. そして聖なるカップル、シュリー・シュリー・ラーダー・クリシュナのご神像の姿を見ることによって、私は最も大きな喜びを感じます。そして、主のプラサーダを尊敬することによって、私はこの世界の幻想というものすべてを克服します。6. Goloka Vrindavan appears in my home whenever I see the worship and service of Lord Hari going on there. Upon seeing the Ganges, which is a river of nectar emanating from the lotus feet of the Lord, my happiness knows no bounds. ゴーローカ・ブリンダーバンは私の家に現れます。そして私が主ハリの奉仕とそして礼拝をするのを見るときはいつでもそこで見るときはいつでもそのゴーロカ・ブリンダーバンが私の家に現れます。そしてまたガンジス川を見ることによってその川はいつも主の蓮華の御足から現れている甘露の川なんですけれども、私の幸せというものはその限りを知りません。7. The sight of the holy Tulsi tree soothes my soul, for I know she gives pleasure to Lord Krishna. My honoring sak, a green leafy vegetable preparation, a dear favorite of Lord Chaitanya, I consider life worthwhile. そして聖なるトラシーの木を見ることによって私の魂はなだめられます。というのは私はトラシーの木が主クリシュナへの喜びを与えるということを知っているからです。そして、サック、それは緑の葉っぱのような野菜のその料理を尊敬することによって私の愛する主チャイタリアよ、私の命が本当に価値があるということを認めます。So I think shock is something like spinach, right? Yes. Corenzo. Yeah. So, corenzo. ほうれん草の料理みたい。So Lord Chaitanya liked to eat spinach, like Popeye. 主チャイタリアはほうれん草が大好きだったそうです。And so when Bhaktivinoda Thakur eats that kind of prasadam, he feels great satisfaction because Lord Chaitanya enjoyed that. 主チャイタリアがほうれん草を楽しんだので、タクラさん、バクティビノタ・タクラさんもそのほうれん草を非常に楽しんで、プラサーダムをいただいたそうです。And just personally, I'd like to ask you, when you see Tulsi Devi and you really look at her, don't you feel like Tulsi soothes your soul? トラシーの葉っぱを見て、どなたか自分の心というものがなんていうか落ち着くっていうかなだめられるような気分になりますか？ So it's very favorable for our bhakti. それはバクティにとっては非常に好意的な行いです。Whatever Bhakti Vinod obtains that is conducive for the service of Sri Krishna, he accepts every day with the greatest of joy.
そしてバクティビノータが、そのクリシュナへの奉仕を行うことによって、得るそのものは、彼は毎日もう本当に最も大きな喜びを毎日彼は獲得します。So, いただきます。yeah, so Bhaktivinoda Thakur is concluding that he's listing many of the activities that are very favorable for bhakti. で、バクティビノータ・タックラは、そのバクティにとって非常に好意的な、非常に有効的なそのようなものをリストアップしています。Like tomorrow's Ekadasi, で、明日はエカデシ、celebrating Janmashtami, ジャマナスタミをお祝いすること、 observing Kartik Vrat, カルティクラを守ること、 yeah, singing Damodarastakam and offering candles in the evening to the Lord. ダムダラスタカをやって、夕方になったらキャンドルをオファーする。Visiting the holy places. で、聖なる土地をいろいろと訪れること。 But at the end, he says, when you do these activities, you should perform them enthusiastically with an attitude of gratitude. そして私たちが義務を行うときには本当にその喜びの気持ちを持って私たちは義務を行わなければいけないと言っています。 Try not to do things mechanically, 機械的にやるのではなくて but consciously. 意識を持って集中して、 Then we get the full effect. そうすれば私たちはその完全な影響というものを受け取ることができます。 So now we will read the Chaitanya Charitamrita, some select pastimes that Chaitanya Mangala Devi Dasi has picked out. 誰が言ったの？ I'm so excited to hear the Chaitanya Charitamrita in Japanese. I'm sure Prabhupada is looking down upon us with a big smile. バラナシの全住民がバイシナバになったわけ。バラナシはだってさ、マヤバディサニムシの町です。 Okay, can you tell me the exact area? マデリラ Mm-hmm. 全部違うやつなの？ 25。違う。じゃあ、マデリラってマデリラで全部はないんだけど、あとマデリラだけだともうちょっとこれくらいあります。勢いであるところはどこですか？ 25のね、ちょうどここもらったんですけど、バラナシ全住民がバイシュバナバになったわけ。何slokaから? いや、 25節。マディア。 You're reading the summary or the verses? マヤバディサニエシ。 Which number? Are you reading the? We have the index, the summary, and then the verses and footnotes. 第何章ですか？ 25。 25 25章？はい。 一節から? それは1個しかないの、そこに。一つしかない。ああ、で、これ見えないってことね。そうそうあ、So which number? 25の、これが、Is this a summary? サマリー。 So you're going to read the summary サ first? マリーです。 Okay. 読みましょうか。 So then I'll read a sentence. You read a sentence like that? はい。 Okay. So this is the summary of Madhya Lila 25. マデリーダー25章の要約を読みます。 And we'll read sentence by sentence, English and then Japanese. 英語を読んで、それから日本語を読みます。 But before we start to read, let us sing Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda Jai Advaita Chandra Jai Pure Bhakta Vrinda Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda
Jaya Dvaita Chandra Jai Gaur Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jai Gaur Bhakta Vrinda. The following is a summary of chapter 25. 次に言いますのは、マディアリーラ25章の要約です。A Maharashtrian Brahmana who was living in Benares was a great devotee of Sri Chaitanya Mahaprabhu. ベナレスのマハシュトラに住んでいたブラフマナはシュリチャイタニア・マハプラブの偉大な献身者だった。He was always very happy to hear the glories of the Lord, and it was by his arrangement that all the sannyasis of Varanasi became devotees of Lord Chaitanya Mahaprabhu. 彼はいつも主の栄光の話を聞いて非常に幸せだった。そしてバナラシのすべてのサニヤシが主チャイタニア・マハプラブの献身者になったことは彼が計画したことだった。He invited all the sannyasis to his house to meet Sri Chaitanya Mahaprabhu. And this incident has been described in the 7th chapter of the Adi Lila. 彼はすべてのサニヤシをシュリーチャイタニア・マハプラブに合わせるために自分の家に招いた。そしてこの話についてはアディリーラ第7章に記述がある。From that day, Sri Chaitanya Mahaprabhu became famous in the city of Varanasi, and many important men in that city became his followers. その日からシュリーチャイタニア・マハプラブはバラナシ市では有名になられ、バラナシ市の多くの重要人物が主の弟子になった。By and by, one of the disciples of the great sannyasi, Prakasananda Saraswati, became devoted to Sri Chaitanya Mahaprabhu. And this devotee explained Sri Chaitanya Mahaprabhu to Prakasananda Saraswati and supported his views with various arguments. やがて偉大なサニヤシであるプラーカシャナンダ・サラスバティの弟子の一人がシュリーチャイタニア・マハプラブに献身するようになり、この献身者がプラーカシャナンダ・サラスバティにシュリーチャイタニア・マハプラブのことを説明し、いろいろと議論をして主の見解を支持した。One day, Sri Chaitanya Mahaprabhu went to take a bath at Panchanada, and afterwards, all his devotees began chanting the Hare Krishna Maha Mantra in front of the temple of Bindu Madhava. ある日、シュリーチャイタニア・マハプラブはパンチャナダで沐浴するためにいらっしゃった。それから主のすべての献身者はビンドゥ・マーダバ寺院の前でハレイクリシュナマントラを唱え始めた。At this time, Prakasananda Saraswati and all his devotees approached the Lord. この時、プラカシャナンダ・サラスバティと彼のすべての献身者は主の方へ近づいていった。Prakasananda Saraswati immediately fell down at the lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu and very much regretted his past behavior towards the Lord. プラカシャナンダ・サラスバティは直ちにシュリーチャイタニア・マハプラブの蓮華の御足にひれ伏して主に対する自分の過去の行いを非常に後悔した。He asked Sri Chaitanya Mahaprabhu about devotional service in terms of the Vedanta Sutra. And the Lord told him about devotional service that is approved by great personalities who know the Vedanta Sutra. 彼はベーダンタスートラの言葉でシュリーチャイタニア・マハプラブに献身奉仕について尋ねた。そして主はベーダンタスートラを知っている偉大な人物たちが認めている献身奉仕について彼に話をなさった。Sri Chaitanya Mahaprabhu then pointed out that Srimad Bhagavatam is the proper commentary on the Vedanta Sutra. その時、シュリーチャイタニア・マハプラブはシュリーマッド・バガバタムが
ベーダンタスータラの正しい注釈であると指摘なさった。He then explained the Chatur Sloki, 4 slokas of Srimad Bhagavatam, the essence of that great scripture. それから主は偉大な経典、シュリーマン・バガバタムの真髄であるチャットフ・シュローキー、4つのシュローカについて説明なさった。So we find these Chatur Slokis in the second canto of Srimad Bhagavatam. これはシュリーマン・バガバタムの第2巻にこのチャットル・シュローキーについての話がありま The す。 Lord is speaking to Lord Brahma and instructing him. 主は主ブラマーにそのことを話して説明していらっしゃいま And す。 so these slokas are considered the essential teaching of the Bhagavatam in a nutshell. そしてそれがバガバタムの教えの真髄であると言われています。 So we continue reading the summary. はい、続けます。 From that day on, all the sannyasis of Varanasi became devotees of Sri Chaitanya Mahaprabhu. その日からバラナシのすべてのサニヤシはシュリー・チャイタニア・マハプラブの献身者になった。 Before returning to his headquarters at Jagannath Puri, the Lord advised Sanatana Goswami to go to Vrindavan. ジャガンナタプーリーの主の本部へ戻る前に、主はサナータナ・ゴスワミにブリンダーバンへ行くように助言なさった。 The Lord then departed for Jagannath Puri. それからジャガナタプリへ向かって出発なさった。 Kaviraj Goswami then describes something about Srila Rupa Goswami, Sanatana Goswami, and Subhuti Roy. カビラージャ・ゴスワミはその時、シュリラルパ・ゴスワミ、サナータナ・ゴスワミ、そしてスブッティラーヤについて少し記述している。 Sri Chaitanya Mahaprabhu returned to Jagannath Puri through the great forest of Jharkhand in central India. シュリー・チャイタニア・マハプラブは中央インドのジャーリーカンダの大きな森を取ってジャガンナータプリへお戻りになった。 At the end of this chapter, Kaviraj Goswami sums up the incidents of the Madhya Lila and instructs every living being to read this sublime book of Sri Chaitanya Mahaprabhu's pastimes. この章の最後にカビラージャ・ゴスワミはマディアリーラの出来事の要約をしてすべての生命体にシュリー・チャイタニア・マハプラブの遊戯を語るこの崇高な本を読むように教えている。 And now we begin with text 1. はい。 After converting into Vaishnavas all the residents of Varanasi, who were headed by the sannyasis, and after completely educating and instructing Sanatana Goswami there, Sri Chaitanya Mahaprabhu returned to Jagannath Puri. 一節、サニアシを筆頭とするバラナシの全住民をバイシュナバに改宗なさってから、そこでサナータナ・ゴスワミを完全に教育し、教えを授けられてから、シュリー・チャイタニア・マハプラブはジャガナタプリへお戻りになりました。 All glories to Lord Chaitanya, all glories to Lord Nityananda, all glories to Advaita Chandra, and all glories to all the devotees of Lord Chaitanya. シュチャイタニア・マハプラブにすべての栄光あれ、シュニチャーナンダにすべての栄光あれ、アドバイタ・チャンドラにすべての栄光あれ、そしてシュチャイタニアのすべての献身者にすべての栄光あれ。 And this is the verse actually we sung before we began our reading tonight. 私たちが今日実際にこの読み物を始める前に歌った歌がこの祈りの2つです。 Often the Krishnadas Kaviraj, he begins the chapter with this verse. で、クリシュナダーサ・カビラジャダーサはこの祈りをいつもそのチャプターのところで言っています。 And every time we chant it, it brings us some joy. ですからいつもそのことそれを唱えて私たちは喜びに満たされます。 So let's chant it again. もう一度チャンティングしましょう。 Jai Jai Sri Chaitanya,
Jai Nityananda, Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaur Bhakta Vrinda. Jai Nityananda Jai Govinda. Text 3. Lord Chaitanya Mahaprabhu instructed Sanatana Goswami in all the conclusions of devotional service for 2 consecutive months. 3節、チャイタニア・マハプラブーは2ヶ月間毎日シュリー・サナータナ・ゴスワミに献身奉仕のすべての結論について教えを授けられました。For as long as Sri Chaitanya Mahaprabhu was in Varanasi, Paramananda Kirtaniya, who was a friend of Chandrasekhar's, chanted the Hare Krishna Maha Mantra and other songs to Sri Chaitanya Mahaprabhu in a very humorous way. シュリー・チャイタニア・マハプラブーがバナラシにいらっしゃる間は、チャンドラシェからの友達だったパラマーナンダ・キルタニアはハレークリシュナマントラを唱え、非常に滑稽な方法でシュリー・チャイタニア・マハプラブーに他の歌を歌って差し上げました。That's interesting to hear that Lord Chaitanya, he wasn't, a stiff kind of person. He liked to joke around and have fun. チャイタニアはそんなに硬い方ではなくて、いろいろな冗談も好まれました。Although devotional service is very serious, it's joyfully performed. 献身奉仕というのは非常に真剣なことなんですけれども、それは喜びを持って行われなければいけません。And because devotees are fearless, they're not concerned with what other people think. で、献身者というものは恐れを持っていないので、他の人たちが自分たちをどのように考えるかということはあまり気にしていませんでした。They just spontaneously express their love for Krishna and for devotees. そして、クリシュナや献身者に対する自発的な愛を表現していました。So there's lots of fun to be around. ですから、そこにはもうたくさん楽しみというか、楽しいことがたくさんありました。Oops. Let's see. So 5. When the Mayavadi sannyasis of Varanasi criticized Sri Chaitanya Mahaprabhu, the Lord's devotees became very much depressed. To satisfy them, Sri Chaitanya Mahaprabhu showed his mercy to the sannyasis. 5節、バナラシのマヤワーリのサニヤシたちがシュリー・チャイタニア・マハプラブを批判したとき、主の献身者は非常に落胆しました。弟子たちを満足させるために、シュリー・チャイタニア・マハプラブはサニヤシたちに主のお慈悲をお見せになりました。In the 17th chapter of the Adi Lila, I have already elaborately described Sri Chaitanya Mahaprabhu's deliverance of the sannyasis of Varanasi. But I shall briefly repeat it in this chapter. アディリーラ第7章。Seventh chapter. 失礼しました。アディリーラの第7章で、私はすでにシュリー・チャイタニア・マハプラブーのバナラシにおけるサニヤシたちの救済について詳しく申しました。しかし、この章ではこの話は簡単に繰り返すにとどめます。7. When the Mayavadi sannyasis were criticizing Sri Chaitanya Mahaprabhu anywhere and everywhere in Varanasi, the Maharashtrian Brahmin, hearing this blasphemy, began to think about it unhappily. マヤバディのサニヤシたちがシュリー・チャイタニア・マハプラブーをバラナシの至るところで批判していたとき、マハーシュトラのブラフマナはこの冒涜を聞いて不幸なことだと思い始めました。The Maharashtrian Brahmin thought, whoever closely sees the characteristics of Sri Chaitanya Mahaprabhu immediately realizes his personality and accepts him as the Supreme Lord. マハラシュトラのブラフマナは思いました。シュリー・チャイタニア・マハープラブの特徴を近くで拝見する人は誰でも、直ちに主の人物を悟り、
至上主として認める。 Text 9. If by some means I can assemble all the sannyasis together, they will certainly become his devotees after seeing his personal characteristics. もし、すべてのサニヤシたちを一堂に集めることができる方法があれば、主ご自身の特徴を拝見すれば、主の献身者になることは確かだ。So, just for a little background information, at this time, and even nowadays, Varanasi, which is situated along the Ganges, little northern part of India, was a center of Mayavadi philosophy and learning. で、このバナラ市について少しその背景を申し上げたいと思いますけれども、ガンジス川の近くにあって、そこには It was a center of Mayavadi マヤバ learning. ディのサニヤシたちの中心地であります。センターでありました。 No devotees of Krishna there. クリシュナの献身者は一人もいませんでした。 Everyone's thinking, I am Krishna. で、みんなが自分がクリシュナだと思っていました。 Or we are all Krishna. 私たちもみんなクリシュナだと。 And they were all criticizing Lord Chaitanya. で、彼らはみんなシュチャイタネのことを批判していまし And た。 they're saying, you're not acting like a sannyasi. で、チャイタネのことをあなたはサニヤシのような活動をしていないと批判しました。 Sannyasis are very serious. サニヤシはとても真剣にして、They're only discussing Vedanta ベーダンタだけを討論して、 and Mayavadi Vedanta. それはマヤバディのベーダンタです。 And so in this way, they were criticizing Lord Chaitanya. こんな風にしてシュチャイタネヤを批判していました。 And this made the Brahmin very sad. ですから、このことがそのブラマンを非常に悲しくさせました。 So he was thinking, if these sannyasis can just see Lord Chaitanya and see his spiritual effulgence, they will surrender to him. もしこのサニヤシ、マヤバディのサニヤシたちがシューチャイタニーワを拝見して、そして精神的にどのようであるか、その好機を見れば、彼らはすぐにチャイタニーのことを認めると思いました。 Purport. はい。 If one saw the personal characteristics and activities of Sri Chaitanya Mahaprabhu, one would certainly be convinced that he was the Supreme Personality of Godhead. 解説です。シュリー・チャイタニア・マハープラブの個人的特徴と活動を拝見すれば、その人は主が至上人格出身でいらっしゃることを必ず確信する。One can ascertain this by following in the footsteps of the Shastric injunctions. シャーストラの教えの足跡をたどることによって、このことを確かめることができる。This sincere study and appreciation of Sri Chaitanya Mahaprabhu is also applicable to his authorized devotees, and it is clearly stated in the Chaitanya Charitamrita, Anchalila 7:11, Kale Kalera Dharma, Krishna Nama Sankirtana, Krishna Shakti Vina Nahe Tara Pavartana. In this age of Kali Yuga, in this age of Kali, real religious propaganda should induce people to chant the Hare Krishna Maha Mantra. シュリー・チャイタニア・マハープラブのこの誠実な研究と評価も、主の権威ある献身者たちにも適用される。そしてそれは、チャイタニ・チャイタムリタ・アンティアリーダー7章11節にはっきりと述べてある。カリカレラ・ダーマ・クリシナ・ナーマ・サンギキルターナ、クリシナ・シャクティ・ビーナ・ナヘ・タラ・プラバルタナ。この仮時代において、本当の宗教的布教は人々がハレークリシナマハーマントラを唱えるように進めることである。This is possible for someone who is especially empowered by Krishna. このことはクリシナによって特に力を授けられた人には可能である。No one can do this without being especially favored by Krishna. シュリーダ・バクティスダンダ・サラスバティ・タークラは著書、なんか抜けてる
このことはクリシュナによって特に力を授けられた人には可能である。シリラ・バプティスタンス。After that, このことはクリシュナによって力を授けられた人には可能である。その後、クリシュナによって、認められた人っていうのは、それ以外はね、できない。一緒でした。So, in other words, no one can spread the Sankirtan movement without being empowered by Krishna. だから、クリシュナによって力を授けられた人でなければ、このサンキルタン運動を広げる力はある、広げることはできません。Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur comments in this regard in his Anubhashya, wherein he quotes a verse from the Narayana Samhita, Dwarpariyar Janer Vishnu, Pancharatrais tu Kevalai, Kalau tu Nama Matrena Pujate Bhagavan Hari. In the Dwarpa Yuga, devotees of Lord Vishnu and Krishna rendered devotional service according to the principles of the Pancharatra. In this age of Kali, the Supreme Personality of Godhead is worshipped simply by the chanting of the holy names. シュリーラ・バプティスダンダ・サラスバティ・タークラは著書アヌバーシャの中でこの点について注釈している。そこで彼はナーラーヤナ・サムヒタからの説を引用している。ドバーパリア・ジャナイル・ビシュヌフ・パンチャラトライス・トゥ・ケバーライヒ・カルーラ・トゥ・ナーマ・マントレーナ・ウジャッテ・バガバン・ハリ。ドバーパラユガにおいて、シュ・ビシュヌとクリシュナの献身者は、パンチャラートラの原則に従って献身奉仕を行いました。この仮時代においては、主の聖なる皆を唱えるだけで、至上人格主神を礼拝します。Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur then comments, without being empowered by the direct potency of Lord Krishna to fulfill his desire, and without being specifically favored by the Lord, no human being can become the spiritual master of the whole world. それから、シュリーダ・バクティシダンタ・サラスバティ・タークラは注釈している。主クリシュナのお望みを成就するための直接的主の勢力による力が授けられなければ、そして特に主のご好意を賜らなければ、全世界の精神指導者になることはできない。He certainly cannot succeed by mental concoction, which is not meant for devotees or religious people. 献身者や宗教的な人々には何の意味もないことである。精神的捏造による成功がないことは確かである。Only an empowered personality can distribute the holy name of the Lord and enjoin all fallen souls to worship Krishna. 力を授けられた人物だけが主の聖なる皆を配り、堕落したすべての魂にクリシュナを礼拝するように教えることができる。By distributing the holy name of the Lord, he cleanses the hearts of the fallen people. Therefore, he extinguishes the blazing fire of the material world. 主の聖なる皆を配り、堕落したすべての魂にクリシュナを礼拝するように教えることができる。主の聖なる皆を配ることによって、そのものはほとんどの堕落した人々のハートを浄化する。Not only that, he broadcasts the shining brightness of Krishna's effulgence throughout the world. 故にそのものは物質界の燃え盛る炎を消すことができる。それだけでなく、世界中に明るく光るクリシュナの光輝をまき散らす。Such an acharya, or spiritual master, should be considered non-different from Krishna. That is, he should be considered the incarnation of Lord Krishna's potency. そのようなアーチャリア、つまり精神指導者は、クリシュナと同じであると考えられなければならない。つまり、主クリシュナの勢力の化身であると考えられなければならない。
Such a personality is Krishna Lingita Vigraha. That is, he is always embraced by the Supreme Personality of Godhead, Krishna. そのような人物は、クリシュナ・リンギタ・ビクラハ、つまり、至上人格主神クリシュナにいつも抱かれているのである。Such a person is above the considerations of the Varnashram institution. それも、such a, can you say it again? Such a person そのような人が、is above the considerations of the Varnashram institution. バルナシュラマの教えというものを、バルナシュラマインスティテューション、教えを授ける、Quoted. 超えている。He is the guru or spiritual master for the entire world. A そのよ devotee on the topmost platform, the Mahabhagavata stage, and a Paramahansa Thakur, a spiritual form only fit to be addressed as Paramahansa or Thakur. そのようなものが全世界のためのグル、つまり精神指導者、すなわちマハーバー型段階の最高段階の献身者である。そしてパラマハンサ・タークラ、つまり精神的姿のみがパラマハンサあるいはタークラとして呼びかけられるにふさわしい。So Prabhupada is saying in this purport, there are certain devotees that are very prominent and they're spiritually effulgent and empowered. でここでプラブパーダは特に特別な人がそのように精神的なものが与えられているということを言っています。They're especially empowered to spread the chanting of the Hare Krishna Maha Mantra. 特にハレークリシュナマハーマントラを唱えることを唱えることを広げる力が与えられていま And す。 so we refer to those devotees as Thakur, like Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Thakur. そのような人を私たちはタークラと言います。Bhaktivinoda ターク Thakur, ラ、 Bhaktisiddhanta バ Thakur, クティセダタタークラ、 Haridas Thakur. ハリダスタークラ。 Yeah, so this honorific name Thakur is very special. このようなそのタークラという名前は特別な尊称。 And it's reserved for those devotees that have proven by their potency to be able to spread the holy name. で、そのような人が聖なる皆を広げる、普及させる力を持っています。And sometimes they're also referred to as Prabhupada said, he was spiritual master of the world. そのような人をこの世界の精神指導者と呼ぶとプラブパダはおっしゃいました。 Or in Sanskrit, we say Jagat Guru. そのような人をサンスクリット語ではジャガットグルと言います。Then there's one more paragraph to this purport. Okay. Nonetheless, there are many people who are just like owls and never open their eyes to see the sunshine. そうであるにもかかわらず、ちょうどフクロウのように目を開いて太陽光線を絶対に見ようと人たちがたくさんいる。These owlish personalities who are inferior even to the Mayavadi sannyasis cannot see the brilliance of Krishna's favor upon the Mahabhagavata devotee. このフクロウのような人たちはマヤバディサニヤシたちにも劣り、マハバーガタの献身者のクリシュナのご行為の放棄を見ることができない。They are prepared to criticize the person engaged in distributing the holy name all over the world and following in the footsteps of Sri Chaitanya Mahaprabhu, who wanted Krishna consciousness preached in every town and city. 世界中に聖なる皆を配り、クリシュナ意識をあらゆる町や市で説教したいと望まれたシュリーチャイタニー・マハープラブの足音をたどることに従事している人を
いつまでも批判する準備を彼らはしている。So this purport by Srila Prabhupada is beautifully poetic. で、このプラブパーダのこのパポーというのは非常に美しく、詩のように美しいと言います。And very subtle. で、非常に微細です。And it's very difficult to translate, I think. で、またそれを翻訳することも非常に難しいと思います。So Prabhupada, the verse is saying that only a person who is empowered by Krishna can spread the holy name all over the world. ですから、プラブパーダは力を授けられた人でなければ、クリシュナの皆を世界中に広めることはできないとおっしゃいました。And who is it that has spread the chanting of the holy name all over the world? 世界中にクリシュナのチャンティングの名前を広めることができる人は誰でしょうか。Srila Prabhupada. Jaya Jagat Guru Srila Prabhupada. And yet, even while Prabhupada was spreading the holy name around the world, シュラ・プラブパーダは世界中に聖なる皆を広めましたけれども、and his disciples were empowered by him to spread the holy name around the world. シュラ・プラブパーダの弟子たちもプラブパーダに力をもらって今それを世界中に広めています。Going all over the world with nothing, 何も持たないで世界中を回っています。 just like Prabhupada. ちょうどプラブパーダのように。 Yet, even in Africa, all over, every country, every city, they were able to inspire others to chant the holy name of Krishna. あらゆるところ、世界中のあらゆるところに行って、そしてハレークリシュナの皆を唱えるその力というものを皆さんに配っています。 It was going on then. 今もそれは続いています。 It was going on then. Mukashi. その時もやっていました。 And it's still going on. 今も続いています。 Yet while it was going on, and even as it's still going on, there are those who refuse to admit it. そして、昔もそのように行われていて、今も行われているのに、それを誰がその批判できるでしょうか。 And they criticize those who are doing it. そして、私たちやっていることを批判している人たちは、 So Prabhupada says that they are like owls that can only see in the night. そのような人たちをプラブパーダはフクロウの目を持ってフクロウのような人たちというふうに言っています。 And such persons are lower than the Mayavadi philosophers who are actually ignoring Krishna. クリシュナを無視しているマヤバディの哲学者よりもそのような人たちはもっと劣っています。 It's pretty heavy purport. で、これは非常にきついパポートです。 And very important for us to understand で、 and 私たち appreciate がこのことを理解することは非常に大切です。 so that we don't become like owls. ですから私たちはフクロウのようになってはいけません。 So we'll end the class tonight and we'll continue tomorrow. 明日も続けます。明日は大丈夫です。土曜日は月曜日は大丈夫です。 Okay, so we'll continue this reading tomorrow and then from Monday, Getsuyobi. 明日と月曜日します。 All glories to Srila Prabhupada, all glories to Sri Chaitanya Mahaprabhu. じゃあ、Hare Krishna. ハレクリシュナ。Thank you very much. いいね。本当に楽しかった。I guess so. No, actually,
Satyasuna Prabhu, or would you? I don't know what do you usually sing at night? Just Mahamantra. Just mom. Or any No, any bhajan. melody. Any melody. Are you going to play the harmonium? Well, go ahead. Why don't you sing that? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Right. Wow, that was beautiful. Kush, what a mridanga player you are. How did you learn how to play? In India. Wow. 8 years old. Amazing. Hare Krishna. Oh my gosh. How beautiful. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You have nice handwriting. Thank you so much. Very kind of you.